Gjörgæsludeild Landspítalans er orðin yfirfull og byrjaður að flytja sjúklinga þaðan til Akureyrar. Forstjóri spítalans átti fund um stöðuna með heilbrigðisráðherra og sóttvarnalækni síðdegis. Það stefnir í mesta mannfall óbreyttra borgara á einu ári í Afghanistan frá upphafi að sögn Sameinuðu þjóðanna. Talibanar leggja sífellt fleiri borgir undir sig og ráða nú tveimur þriðju hlutum landsins. Farið er að bera á smitum og sóttkví í leik- og grunnskólum þótt formlegt grunnskólahald sé ekki enn hafið. Borgin vill ganga lengra í smitvörnum í skólum en lög segja til Líklegt er að kórónuveiran hafi fyrst borist í starfsmann rannsóknastofu sem var að taka sýni úr leðurblöku. Þetta segir rannsakandi hjá Alþjóða heilbrigðisstofnuninni. Það er ekki á hverjum degi mitt í heimsfaraldri sem nýtt íslenskt leikverk fer á fjalirnar. En það gerist þó í kvöld þegar sjálfsævilsöguleg hinsegin heimildasöngleikjur verður frumsýndur í Þjóðleikhúskjallaranum. Gott kvöld. Dæmi um að fólk vinni fjórar helgar í röð, segir yfirlæknir á gjörgæslunni í Fossvogi sem sinnir COVID-sjúklingum og sprungin af álagi. Verið að gera rými fyrir fleiri sjúklinga en mönnun erfið. Gjörgæsla Landspítalans yfirfull. Fréttastofa fékk að fylgjast með þar stund í dag að sjálfsögði í viðeigandi fatnaði. Nú ég búin að vera kannski hálftíma í þessum galla og það ég sé ekki neitt og það fárulega heitt og ég mjög sveitt. Og fólkið hérna inni þarf minnst að vera í þessum göllum í 2 tíma við mikla erfiðisvinnu. Við erum svolítið afturkomin þar sem við vorum fyrir 1,5 ári síðan, finnst manni, og á stað sem að maður óskaði þess að þurfa aldrei að vera á aftur. Við erum að sjá aukningu í rauninni dag frá degi. Staðan á gjörgæslunni breytist hratt. Klukkan 3 í dag voru 32 á spítala með COVID, 8 á gjörgæslu og eru 5 þeirra bólusettir. 5 í öndunarvél, 4 bólusettir. Í Fossvogi gólfpláss fyrir 10 sjúklinga, en mönnunar áallinn sumarsins gerði ráð fyrir að 5 pláss yrðu opin í senn. Þannig erum við með 150% álagningu eða rúmanýtingu. Fólk að vinna hérna 4 helgar í röð og þá erum við líka að tala virkadag á milli, þannig að þreytan gríðaleg. Og hvað segja, manni líður svolítið eins og maður hafi verið að koma úr maraþonhleipu og þá þarf að byrja á næsta strax aftur. Því við getum alveg tekið 1 og 1 og 2 og 2, það er ekki vandamálið. En þessar holskeflur sem við erum að sjá. Það er það sem álagið verður mest. 130 greindust innanlands í gær, sem fjórði stærsti smitdagurinn til þessa. 70% voru utan sóttkvíar. Þeir eru ykkur ímyrinn á COVID? Hvernig gengur? Það er gott. Á deildinni nota þau talstöðvar til að eiga samskipti og boðleiðirnar eru oft ekki mjög nýmóðins. Sigrún segir að þau annað þessu enn sem komið en þessi bylgja bætist ofan á hefðbundna starfsemi sem hafi verið alveg nóg fyrir, sérstaklega yfir sumartíman. Samfélagi núna sé ekki á hægagangi eins og í fyrir bylgjum, en það var búið að manna kvöldvaktina að fullu. Það er bara starfsfólk að hringja sem við komum inn. Plastveggurinn skilur að svo kölluð hrein og óhrein svæði. Og við erum alltaf að færa millirýmið framar til að fá fleiri gólfpláss fyrir COVID-sjúklinga, en þá er það náttúrulega líka á kostnað fyrir gólfpláss fyrir ekki COVID-sjúklinga. Við í rauninni höfum þá núna 9 pláss sem við gætum tekið, en svo er það að manna það. Við höfum plássinn, en ekki kannski mönnunina. Og þetta var bara komið upp í dag, þannig að við erum að gera tilbúið fyrir næstu eða fyrir fleiri sjúklinga, af því að við búumst við því. Byrjað að flytja sjúklinga af Landspítalanum til Akureyrar. Ekki þó COVID-sýkta því að það er kannski ekki snjallt að vera að flytja þá milli landshluta. Heldur aðra gjörgæslusjúklinga þarf að flytja þá með öruggum hætti í sjúkraflugi til okkar og sinna þeim hér og þannig kannski létta á gjörgæsludeildinu. Þórólfur, þú áttir fund með heilbrigðisráðherra og forstjóra Landspítalans nú síðdegis stöðuna. Já, hvar kom þar fram? Já, þetta var bara svona samráðsfundur eins og við eigum oft við, bæði heilbrigðisráðherra og landlækni og svo forstjóra spítalans og forsvarsmenn spítalans, þannig að það var svo sem ekki nein ákvörðun tekin þar, en menn voru bara að reyfa stöðuna og sérstaklega stöðuna á Landspítalanum. Og hvernig er hún metin? Hvert var mat forstjórans? Já, mat forstjórans, þannig kannski best að hann svari því sjálfur, en auðvitað er staðan þung á Landspítalanum eins og fréttir hafa borist og það er augljóst að það er að aukast þar sérstaklega auka í sjúklinga á gjörgjarsli deildinni, þannig að
Þannig að staðan er erfið og hérna og gæti orðið erfiðar ef þetta heldur svona áfram. En þú hefur sagt að þú sért í raun að bíða eftir því þá að ef að komi neyðarkall frá spítalann að þá fyrst verði hérna, hertari aðgerðir kannar. Það er ekki komið þetta neyðarkall eða hvað? Nei, það er ekki komið en þá og auðvitað er það þannig að ef ég ætla að byggja harðar tillögur takmarkanir á erfileikum Landspítalans, þá verður náttúrulega Landspítalan líka lýsa þeim sjálfur formlega yfir og það er það sem þetta samráð og umræðu grundvöllurinn er raun og verið um það að miklu leiti. En ertu tilbúin með tillögur hertari aðgerðum? Ég alltaf tilbúin með tillögur. Alltaf nokkur skrefum á undan? Alltaf nokkur skrefum á undan, já. Þannig að ég er tilbúin með ýmislegt bara. Já. En hvenær áttu vona á að þetta skýrist? Við höfum alltaf tekið stöðuna bara frá degi til dags og stundum nokkru sinnum á dag og þannig að ég er í stöðu við samráði við Landspítalann og forsvarsmenn þar og hérna þannig að ég vissulega hef svona áhyggjur af því það sem er að gerast þar. Já, en bara östutt í lokin óskaðist forsvarsfólk spítalans eftir þessu fundi því maður hefur heyrt fleiri raddir frá starfsmönnum spítalans sem að hérna kvarta undan þessu erfið ástandi. Já, ég man ekki hver kallaði til þessa fundar, ég held að það hafi verið ráðherra sjálfur sem að gera það, eins og hún hefur gert núna undanfarna daga og það er bara eðlilegt að heilbrigðisráðherra tali við forsvarsmenn bæði spítalans og svo sóttvarnalækni og landlækni stöðuna og hvað er til ráða. Einmitt. Kæra þakki fyrir komin að Þorvaldur. Sem leiðist, takk fyrir. Og við snúum okkur öðru og förum út í heim því talibanar í Afganistan þrengja sífellt meira að höfuðborginni Kabul með því að leggja undir sig borgir í nágrenninu. Varnarmála ráðherra Bretlands óttast að hryðjuverkasamtökunum Al-Qaida vaxi fiskur hrygg haldi fram sem horfir. En fjölgar héraðshöfuðborgum sem falla í hendur talibana. Minnst fjórar hafa bæst við síðasta sólarhringin, þar á meðal Herat sem þriðja stærsta borg landsins. Því er ljóst að farið er að þrengja verulega að höfuðborginni Kabul. Áætlað er að tveir þriðju landsins séu nú á valdi talibana. Þetta hefur orðið til þess að þjóðir heims hafa auknar áhyggjur af öryggi sinna fulltrúa í landinu. Bandaríkjamenn hafa sent 3000 hermenn til Afganistan til að koma stórum hluta starfsmanna sendiráðs Bandaríkjanna í Kabul úr landi. Þá hafa Bretar sent 600 hermenn í sama tilgangi og þjóðverjar ákváðu í dag að fækka starfsmönnum sendiráðs síns verulega. Norðmenn og Danir hafa ákveðið að loka sínum sendiráðum tímabundið. Gagnrýni á brotthvarf alþjóðlegs herliðs fer sífellt vaxandi, en ásókn talibana hófst eftir það. I felt this was not the right time or decision to make because of course Al-Qaeda will probably come back certainly would like that type of breeding ground I'm very worried and concerned about the safety of my family because Taliban will target my family because of my service it is not really moral and humanitarian for the British government to leave those Afghans who stood by their soldiers to fight a force that we both called an enemy Sameinuðu þjóðirnar vöruðu við því í dag að skelfilegt ástand blasti við að óbreyttu Without a significant de-escalation in violence, Afghanistan is on course to witness the highest ever number of documented civilian casualties in a single year since the UN records began. Nú síðdegis hélt NATO neyðarfundum stöðuna í Afghanistan. Úr honum kom frekar varfærnislega orðuð yfirlýsing þar sem stuðningi við ríkisstjórn Afghanistan heitið sem og áframhaldandi veru embættismanna í landinu, en sé stefnt að pólitískri lausn. Talibanar þurfi að skilja að þeir verði ekki hluti af alþjóðasamfélaginu ef þeir leggja landið undir sig með valdi. Magnea Marinósdóttir, alþjóðastjórnmálafræðingur og sérfræðingur í jafnréttismálum, þú starfaðir í Afganistan hjá NATO á vegum friðargæslu Íslands. Hvers vegna er þessi staða komin upp þrátt fyrir 20 ára veru alþjóðlegs herliðs? Ég held ég geti bara svarað þessari spurningu með annari spurningu. Ég hef oft velt fyrir mér hvernig stendur á því að það var gert samningur við talibana að ganga til friðarviðræðna og hérna og ef þeir myndu halda friðina meðan þá myndi Bandaríkin og önnur NATO-ríki draga herlið sitt tilbaka en á sama tíma fengur að halda vopnunum og síðan í stað þess að vera bæði Bandaríkin og önnur NATO-ríki væri í landinu þá gæti friðarsamninga væri í höfn þar með talið auðvitað ákvæði afvopnun talibana og stuðning eins og Pakistan og Sádi-Arabíu til talibana sem hefur verið hefðbundið í fortíðinni og hingað til. Nú hafa bæði NATO og bresk stjórnvöld ítrekkað stuðningu stjórnvöld í Afganistan í dag á sama tíma og talibanar halda áfram að sölsa undir sig fleiri borgir.
Skiptir þetta einhverju máli? Yfirlýsingar í sjálfu sér ekki og það kom meðal annars fram svona hálfgerð hótun í garð talibana að stjórna þeirra vegum aldrei viðkennt að alþjóðasamfélaginu. Sann segir okkur hins vegar að slíkar hótanir hafa lítil áhrif. Þetta bara eins og afturhvarf til sögunar eins og þegar Sovjetríkin hurfu frá Afganistan 1989. Og því miður þá held ég að aðgerðir skipti máli og það sérstaklega hvað við kemur þessum flóttamannastraumi og vernda almenna borgara í landinu. Hvernig verður staðan ef fram heldur sem horfir? Hvað með til dæmis stöðu kvenna í ljósi þess að 80% þeirra sem eru á flótta núna eru konur og börn og konur hafa ástæðu til að óttast ríka? Að sjálfsögðu og hérna, maður er óttast náttúrulega það versta að talibanar náu völdum og það þurfi meir en orð eða stuðningi orði, það þurfi borði, það þurfi beina stuðningu stjórnvöld og stjórnarherinn sem myndi náttúrulega þýða annars konar bara herlið á staðinn. En hérna, en sambandi við konur þá auðvitað stafar öllum íbúum og almennum borgurum hætta að valda yfirtöku talibana, ekki síst konum og ekki síst þeim sem hafa starfa fyrir alþjóðastofnunir og vestræn ríki og ekki síst líka konur sem eru menntaðar og í störfum fyrir hið opinbera í Afganistan. Einmitt. Þetta er ófremdar ástand. Já, kærar þakkir fyrir þetta Magnea Marinósdóttir. Og við höfum ekki satt skilið við þetta því hátt í 20.000 manns hafa leitað til Rauðakrossins og Rauða hálmánans síðustu vikur vegna sára völdum sprenginga í kjölfar átakana í Afganistan. Heilbrigðiskerfið að hruni komið. Fulltrúar Rauðakross Íslands funda með samstarfsfélögum ytra á mánudag. Sviðstjóri mannúðarmála hjá Rauðakrossi Íslands segir Afgana þurfa aðstoð frá Íslandi og alþjóðasamfélaginu. Hann vonast til að Ísland geti lagt sitt að mörkum. Neyðarsöfnun stendur yfir. Landið hafi verið stríðshrjáð í tæp 40 ár. Nýju Afganir sem staddir eru hér á landi og hafa óskað eftir alþjóðlegri vernd bíða úrlausnar sinna mála í kerfinu. Von er á alltaf 30 kvótaflóttamönnum frá Afganistan til Íslands í haust að sögn sviðstjóra mannúðarmála hjá Rauðakrossinum. Fólkið í Íran og býður nauðsynlegra pappíra sem afla þarf í samvinnu við þarlend stjórnvöld. Og bara síðan í júlí hafa í kringum 18.000 manns leita til Rauðakrossins og Rauða hálmánans með sáravöldum átaka og heilbrigðiskerfi Afganistan sem var veikt fyrir ræður einfaldlega ekki við þetta og líka þegar við höfum það í huga að þriðja bylgja COVID er í fullu gangi í Afganistan þar sem að bara 0,5% landsmann hafa verið fullbólusett og kringum 2% hafa fengið eitt skammt. Aðal rannsakandi í alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar og upptökum kórunuveirunar sem veldur COVID-19 segir það líklega tilgátu að starfsmaður rannsóknastofu í Wuhan hafi fyrstur smitast af veirunni við sýnatöku úr leðublökum. Kínverjar hafa meinað stofnuninni að rannsaka málið á ný. Peter Embarek fór fyrir rannsóknateymi sem ferðaðist í byrjun árs til Wuhan til að kanna upptök veirunar sem valdið hefur heimsfaraldri undanfarin misseri. Niðurstaða þeirra rannsóknar var að mjög ólíklegt væri að veiran hefði komið frá rannsóknastofu. Í heimildamynd sem sýnd var á dönsku sjónvarpsstöðinni TV2 í gærkvöld var Embarek meðal annars fyllt meðan á rannsókninni stóð. Fiskmarkaðurinn sem upprunnin var fyrst rakin til átti þátt í dreifingu veirunar en ekki víst að upphaf veirunar sé þar. Rannsóknastofa sem við hliðina á fiskmarkaðnum vakti athygli Embareks og teymis hans. Because they were also you mentioned that Peter the other day as well. They were also handling coronaviruses without potentially having the same level of expertise Og því var sett fram tilgáta. Medarbejd på laboratoriet bliver smittet ud i felt, mens han eller hun samler prøver i en flammusgrotte. Sem samræmist því að veran hafi komið úr leðublöku. Og den hypotes hafi betrakt som en sannsynlig hypotes. Kínverjar hafa hafnað áskorun alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar að senda frumgögnum allra fyrstu tilvik veirunar. Slíkar áskoranir séu aðeins af pólitískum toga. Reykjavíkurborg vill að skólastjórnendur í leik og grunnskólum gangi lengra í sóttvarnaráðstöfunum en kveðið ráum í lögum og hólfaskipti skólum eins og hægt er. Raskanir og viðbrögð við smitum í skóla og frístundastarfi hafi kostað borgin af 100 milljóna. Borið hefur á COVID-smitum í nokkrum skólum á höfuðborgarsvæðinu síðan þeir opnuðu eftir sumarflý. Sem dæmi voru 57 börn í Hörðuvallaskóla í Kópavogi sendi í sóttkví í dag
eftir að hafa mætt í sumarfrístund í skólanum og fyrir vikunni voru 100 börn í leikskóla Seltjarnarness sömu leiðis send í sóttkví. Smit hafa komið upp í fleiri leikskólum síðustu daga. Stjórnendur leik- og grunnskóla borgarinnar funduðu framhaldið í dag enda stutt í að almennt skólahald hefjist. Við viljum ganga aðeins lengra í sem sagt varúðarráðstöfunum til þess að reyna að takmarka smitin og þá vorum við sérstaklega að horfa á það að vera með eins mikla hólfaskiptingu eins og nokkur kostur vera með börnin og starfsfólki í minni rýmum heldur en að vera með allt í 200 manna hópum. Það er megin línan sem við erum að horfa til. Mennta- og menningarmálaráðuneytið hefur sent frá sér leiðbeiningar sóttvarnir í skólastarfi í haust. Hvorki verða frekari takmarkanir á íþrótta- og sundkennslu né frístundastarfi. Rætt hefur verið að nota hraðprófi í stað þess að senda heilu bekkina í sóttkví þegar smit koma upp. Það er mikil umræða þessa þætti, já, en það er engin niðurstaða fengin í þau mál og þau eru notuð mikið og miklu meira í löndunum í kringum okkur en þau koma auðvitað ekki í staðinn fyrir sóttkví, þannig að menn þurfa að vera svona með raunhæfa væntingar til þess úrræðis. En getur skólastarf talist eðlilegt þegar möguleiki er á að nemendur þurfi að fara nokkrum sinnum í sóttkví yfir skólaárið? Það eru ekki það skólastarf sem við viljum bjóða hér upp á. Þetta hefur verið allt annað en eðlilegt umhverfi hérna undanfarin misseri út af faraldrinum. En við gerum hvað við getum og höldum upp eins mikið óskertu skóla- og frístundastarfi eins og nokkur kostur er. Það er alltaf stefnan. Viðbrögð borgarinnar við skertu skólastarfi eru orðin ansi kostnaðarsöm og reikningurinn heldur áfram að hækka. Þetta er verulegu kostnaðarauki fyrir borgina, allar þessar ástafanir sem við höfum þurft að fara í og það er kostnaður sem hleypur á 100 milljóna. Dómsmálaráðherra Bretlands ætlar að kanna hvort pottur sé brotin í skotvopnalöggjöf landsins í kjölfar skotárásar í Plymouth á Englandi í gærkvöld þar sem 5 létust. Árásamaðurinn sem var 23 ára var með byssuleyfi. Maðurinn sem hét Jake Davison byrjaði á að skjóta ríflega fertuga konu á heimili hennar. Hún var eina fórnarlambið sem hann þekkti. Því næst fór hann út á götu og skaut þar karlmann og 30 ára stúlku. Hann skaut síðan 2 til bana og særði 2 til viðbótar áður en hann svipti sig lífi. Þetta er mannskæðasta skotárás í Bretlandi í 11 ár. There is no motive as we know at present. Again, that will be subject to inquiry, but we are at the moment not considering terrorism or a relationship with any far right group or any such other group. Lögreglan segir að maðurinn hafi haft skotvopnaleyfi en gat ekki sagt hvort hann hefði notað eigin vopn við verknaðinn. Dómsmálaráðherra Bretlands ætlar að skoða þessi mál. When it comes to firearm licensing, that is absolutely what the police oversee. And clearly, are we asking questions? Definitely in terms of local policing and raising this with the chief constable. Margir nýttu tækifærið og kursu til Alþingis í dag, fyrsta dag utan kjörfundar atkvæðagreiðslu, þegar 6 vikur eru til kosninga. Þau sem kursu hjá sýslumanninum í Hlíðasmára í Kópavogi morgun voru tilbúin með persónuskilríki til að fá afhent atkvæði hjá lögbókaranum. Var þetta nokkuð mál að kjósa svona utan kjörfundar? Nei, alls ekki neitt. Það bara gekk mjög vel. Ég er námi erlendis, þannig að maður nota tækifæri að maður er inn á landinu og já, reyna að kjósa allt að maður getur. Við höfum verið með blýjanta og kjósendur skrifa bókstaf flokksins sem að þeir ætla að kjósa og þetta er meðal annars gert vegna sóttvarnaráðstafana. Við þrýfum alla blýjanta eftir hverja notkun. Stimpla með listabókstöfun með það svo notaðar eftir að framboðsfrestur önnur út og búða að auglýsa framboðin í september. 2 kjörklefar verði í sýslumannshúsinu þangað til eftir næstu viku þegar hægt verður að kjósa í Kringlunni og í Smáralind. Sífellt fleiri kjósa utan kjörfundar og kórnveirufaraldurinn hefur aukið þær vinsældir. Svo gæti líka verið bara ástandið núna í þessu COVID og aukningu smita að fólk óttist það að sé í sóttkví einangrun þegar á kjördag. 60 ár eru í dag liðin frá því að byrjað var að reisa Berlínarmúrin. Múrin var reistur árið 1961 til að koma í veg fyrir stöðuðan flótta frá Austur-Þýskalandi til Vestur-Þýskalands. Þeir sem náðust við slíkar flóttatilraunu voru umsvegalaust handteknir og jafnvel teknir af lífi. Múrin féll haustið 1989 en þá höfðu friðsamleg mótmæli staðið yfir í kjölfar frelsisbylgju sem fór á stað austan járnsjálfsins. Tímamótana var minnst í Berlín í dag og aðalega lögð áhersla á minningu þeirra 140 sem létust við að reyna að komast yfir múrin.
Það sætir yfirleitt tíðindum þegar nýir íslenskir söngleikir eru frumsýndir og ekki eru það minni tíðindi í miðjum heimsfaraldri og samkomu takmörkunum. En í kvöld verður söngleikurinn Góðan daginn Faggi frumsýndur í nýuppgerðum Þjóðleikhúskjallara og þar er Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamaður sem getur líklega sagt okkur meira málið. Já, Góðan daginn Faggi er sjálfsævi sögulegur heimilda söngleikur, mjög líklega sá fyrsti sinnar tegundar á Íslandi. En hjá mér er eini leikari og höfundur verksins, Bjarni. Hvernig kom þetta til með nafnið? Já, við vildum bara einfaldlega afvopna þetta orð, Faggi. Þetta orð og fleiri hafa verið notuð til þess að meiða okkur hinsegin fólk og við bara viljum taka valdið af því. Og verkið er byggt á lífi þínu? Já, hérna sjáum við sýnishorn af dagbókum og bréfum sem ég hef haldið frá því að var barn og við bara grófum í gegnum þetta og fundum efni til þess að búa til þennan söngleik úr. Hvernig kviknaði þessi hugmynd? Akkur fórst allt í að nýja að búa til söngleik þetta í líf? Sko, ég fann þetta allt saman fyrir svona 3 árum síðan og ég byrjaði að glugga í þetta og það bara kom í ljós algjör fjársjóður. Þarna varð einhvers konar tímavél til og ég bara hugsaði að ég yrði að gera eitthvað við þetta og hér erum við í dag, frumsýningadag. Takk fyrir þetta Bjarni í Bili. Hér er líka leikstjóri verksins. Greta, það hlýtur að vera gaman að frumsýna í dag í miðjum heimsfaraldri og í nýuppgerðum Þjóðleikhúskjallara. Já, það er ævintýralega skemmtilegt eftir þetta 3 ára ferli að fá að opna þetta æðislega leikor sem hefst hérna í kjallaranum í kvöld. Mikið að vera allar helgar í kjallaranum í vetur. Og við hverju má fólk búast? Þetta er þessi klassíska leikhússpurning. Við hverju má fólk búast í kvöld? Í kvöld má fólk búast við að hlæja og tengja og hrífast af þessum guðdómlega fallegu mönnum og heyra nýja söngleikatónlist eftir Axel Inga Árnason. Já, það er 7 splungun í íslensk söngleikjalög sem að fylgja þessu verki og við skulum fá smjörþefin af einu þeirra. Hæ, hæ, leið mér að segja þér eitt Eurovision. Í fyrsta lagi get ég talað það lón og dón. Carola, Celine, Monsurus, Lana, Conchita, Euphoria, Selma og Dana. Að sigra þetta byggir oft á pólitík en stundum heppni. Er alltaf hissa þegar hommar hata þessa keppni. Fáránleg pæling, þetta eru Gleðin við völd þarna og við skulum sjá hvort það er gleði í kortunum líka. Það verður norðlæg eða breytileg 3-8 metrar á morgun en vestan strekkingur síðist dálítil væta norðaustanlands annars víða bjart. Hiti 12-20 stig hlýjast suðaustantil. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurfréttirnar að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliði körfubolta heldur leik áfram í forkeppni HM. Ísland mætir Dönum í kvöld. Talsverður fjöldi ólympíufara lendir í andlegri niðursveiflu eftir ólympíuleika. Við skoðum málið. Og nýkrýndur ólympíumeistari 100 metra hlaupi Karla ætlar ekki að keppa meira í ár. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að renna yfir helstu atrið þessa fréttatíma. Gjörgæsludeild Landspítalans er orðin yfir full og byrjaðar að flytja sjúklinga þaðan til Akureyrar. Sóttvarnalæknir segist alltaf tilbúin með tillögur að hertum aðgerðum. Það stefnir í mesta mannfall óbreyttra borgara á einu ári í Afganistan frá upphafi að sögn Sameinuðu þjóðanna. Talibanar leggja sífellt fleiri borgir undir sig og ráða nú 2/3 hlutum landsins. Þar er að bera á smitum og sóttkví í leik- og grunnskólum þótt formlegt grunnskólahald sé ekki enn hafið. Borgin vill ganga lengra í smitvörnum í skólum en lög segja til Líklegt er talið að kórunuveiran hafi fyrst borist í starfsmann rannsóknastofu sem var að taka sýni úr leðurblöðku. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í kvöld, fréttastofan stendur auðvitað áfram vaktina í útvarpi og á vefnum allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.